Pailaang ti bayanihan karay tinapektaran ti bagyong maring diti probinsya iti La Union. Kalpasan ti duduprak iti bagyo diti probinsya may sa alawasan ti napalabas kaya tagtultuloy lata ti donation drive ngay saysayang ka ti provincial government of La Union para karay ti residente ang apektaran ti bagyo ken layos. Ingganay tagdama kay tagtultuloy pailaang makaawat iti tulong dagiti apektado when apektado ka probinsyaan tayo manipud ti naduma-dumang organisasyon, ahensya iti gobyerno ken volunteers manipud iti naduma-duma paset iti pagilian. Nawagan ti panagkaykaysa para iti La Union tinadakamat pelang donation drive ngay dadaulwan mismo iti provincial government of La Union. As of October 20, 2021 agarup 6 milyonan ti gatad ti in-kind donations anaawat ti PGLU manipod iti naduma-dumang ahensya ti gobyerno organisasyon ken manipod karagitay individual dagiti donasyon anaawat ti PGLU ket pakaibilangan ti food and beverages wenno dagiti inuman dagiti agas, disinfectants, hygiene kits, personal protective equipments dagiti nadakamat a donasyon ket may paay karagiti pamilya ana karo anapektaran iti bagyo numan pay na ideklara ti state of calamity dito'y probinsya sinigurado ni Governor Francisco Emmanuel Pacoy R. Ortega III ti panang papigsa iti recovery efforts data para karay ti kaprobinsyaan tayo nangilatang meten ti kaskanan a pondo ti gobyerno probinsyal para karay ti mannalon ken mangalap anapektaran iti pagsapulanda. Kabayatan na kato umawat pailaang iti donasyon iti pasalubong center dito syudad iti San Fernando manipod alas 8 iti bigat ingana alas 5 iti malam data Lunes ingana Biyernes para karay ti agtarigagay pailaang nga mangipaay iti tulong. Kabayatan na agtultuloy matlata iti panangibunong wenno isayangkat nga relief operations iti Department of Social Welfare and Development Region 1 wenno iti DSWD Region 1 iti family food packs para karay ti apektado a residente dito probinsya iti La Union. Bombo John Martin para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent number 1 sa La Union, Basta Radyo, Bombo! Maraming salamat, Bombo John Elisar Martin, itiret ang adamag